Mauliate madiho Tuhan Allah toktong do asini roham na pataruho kami syatongan ibagas nami be marparsaorak kami di bagas jorong atong Tuhan nungahu parade hami roha pikiran nami gohi di bagas atodim asatodimi na mangula di hami laho mangatusi hatam naing tangihonon nami mauliate madiho tangiho kami di bagasan anakmu Kristus Yesus Tuhan nami martangia kami tuho amin. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai hatani debata di mingguta sadarion minggu judika luluhon ahu ale Jahoba iman atar surat di Lukas bidupitu ayat 40 sada sahatu ayat 50 songonon mahatana takasma tapautihut dua do parsingiran ni sadahalak sipa anak kon hepeng utang ni nasada 500 rupiah 50 do di nasadanari ala soada garar nasida di basa-basahon may tunasida duasa ay ise nasida tagamon nahumolong roha di ibana dialusi si Simon ma parsi basa-basa nagumodangido anggo di rohaku jadi dialusi maibana tikos do panibangimi dungi didopakon ma paropuani lausnin nama madok si Simon atehe didahodo parupuanon rodo ahu tujabumon dang dilehoko aik pamuri ni patu alai anggo ibana ilu-ilu ni matana do dibahen manonui patu jala diapusi dohot obukna dang diummaho ahu alayang goibana olat nidung bongot tuson dang dipasohot mangumma patu dang dimiaiho ulukku alayang goibana dimiahi do patu dohot miak na khusus dibaheni hudok matuho nunga sesa dosana nagodangi ubahen godang holong ni rohana alai anggotik do di sesa otik ma holong ni rohana laos didok matu paropuani nunga sesa kadosami gabe didok akadonganna sapanganan ma sama nasida isi doon ay dohot do akadusa di sesa laos didok muse tu parupuani hapor siomido palua hoko mardame maho muli ima sahatna hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus say somaldo tu hatta Yesus mamakke parupamaan laho mangajari akka natoro asa umura diatusi jala umura hatob pangatusion ni akka naubege hatani tu hatta Yesus Kristus ido natarida di bagasan turupukon hatiha ditamue si Simon halak Farisei
Jesus tutongani bagasna. Di sini idota do bahwa dinatinamue ni si Simon Tuhan Yesus dada holan si Simon nabongot di si manang namiad di si alai rodo soluk rodo nang sahalak paropuan na mardusa na sumalin. Alanido akamang inang songon na hudo na kingsada na pinakke ni Jesus jot laho mangajari laho patorakon ahado nanidok ni Tuhan Yesus taringot tuak kahatana marhite parupama amma dipakai bana. Molo taida sian ayat 40 sada didok adong dua parsingiran ni sada halak na paanak kokepeng. Sada may na 500 rupiah na sada nari 50 rupiah. Alay ala suadong gararna pitor di basa-basahon manang di pasaha may tuibana tunasida di parutangan na nakingan na 500 hokma di bana na 50 hotma di iban. Siya ni madipuka Jesus laho makatay doho si Simon manukun si Simon dia do na umangat dia do na tumikos dia do na dumenggat di roham ale Simon. Roy bana madok tetu na gumudang imada ninna tikos do panibang yomme jala ido nang alustara ba tumabo ma namarutang 500 na hurang gurak kinanya ni ijalo asa boy ibasa-basa ho ni muse tu ibana so imana las ni rohana dohot ulup-ulup na ido nang ra dohonotta jala ido alus ni si Simon nang maradok po Jesus jala Jesus pemadok tikos do panibang yomi alayaha do naing dohonon na di bagasan trupukon molo dipakai Jesus pe parupamaan taringot tu dua halak na memiliki parsingiran memiliki utang na marlapata dison akka amanginang bohado responi na puna hepengi bohado pabahenan ni na puna hepengi tu guru lomo ni na puna hepengi do laho pasahatto ni musebalik dang boy adong namamaksa dang adong na boy laho mandok bahasa di si 500 dia 50 ninna daw alai guru na puna hepengido ido na marlapata jala di patudos ibana may marhitesian na masa di tongan ibagas ni si Simon di bagasan partamuyon na naniotang na Jesus rotu tongan ibagas na ala memang betul-betul do ketika Yesus hadir di tikiro Jesus pitoradong do nama bahe respon pitoradong do nama bahe tindakan ima sada parupuan namar dosa na sumalimi ido ben nagabi di do Jesus moloho Simon roa tu bagasmu ba asing do songo pabahenan ni parupuanan molo parupuanan ba obuk na do ibaen marhua manginang manghalap jala ilu-ilu ne do ibaen laho manonui aboy tabayak ko nakamanginang sadia gurang ilu-ilu molo tangis jol masadari 3 jom do tahat tahe tahat do jol matangis 2 jom terus ibana sangat boy do tabayak ko 2 jom tangis sadia gurang boy do cyber ay ni manang tadok boy do gabe sahira gudang ibana iya paling sahala na marukil situ tupe sahala na marsak na contoh na tilahawon ibana baboy do honota bauta ni 3 jom dia dungi sai so mahuse baru tangis sai so ngani dura
Alai molo di bagasan turbuko na kamanginang ilu-ilu na do di bae manonui na marlapatan di bagasan ni boy do tago barhos songod dia pakilalan ni bana songod dia panadayon ni bana maradopon Tuhan Yesus na pola sahat ilu na laho manonui bahkan di bani bana obukna laho mangalap. Imana gabi naing idot tasyan turupukon moloho si modal inna alay molo parupuanom nang pewardo sa ibana alay ro ibana tuau ro ibana madapot tonau alani nunga sesa dosa ni ido naing dohonon na di bagasan turpukona kaamanginang guru di ise do manesa dosa guru di Jesus di tuhata Jesus Kristus halak naro tu ibana do napatut dapotan haluaon rodo Jesus tutongan ni bagas ni si Simon ro alaidang ro ibana laho mangakui laho maduk nang dohot hadiryon na sahira holan panamuyo sabing doi di tonga-tonga ni ngoluna ketika Yesus hadir di tonga ni bagas na juk dumasa songon kamanginang ate malota suku kita kamanginang sudi dorahita mardosa idoben nagabe di dok diedeni hitaha bukit detai nang pat nang mata nang pamangan luhut marsala do sudi saluhukna di bagasa sadari baholan haluar hita tu sian bagas tai holat taberek kalak enawa dada ninna ate ay apalagi molo rotu bagas joron ate sungguh luar biasa do jupak kita ate naso jupangau memang molo di huria-huria nasing sayarong dope ba nungatar lebat ibana nga edde patuluhon olo dope maju tujolo di tiok tas naon jala songon na gajang dope ahanaon arugar nyon kalung naon maju tujolo torodo akadongan pereng mani ngatar lebat di jolo dope ninna kamanginang ati juk do jupak kita boy do taberengi sude do hita adong dosa adong salah alai persoalan na juta kita boha holan naing mamereng salah ni dongan nau belgado alai dang tabereng songod dia tindakan na songod dia pabahenan na songod dia nang pangatusyon na maradopon akka pangalaho doh nang naniulahon ni bana molo paropuan na mardoso takas do naking molo di bay ni bana pe ilu-ilu ni bana na disadari bana do dirina naunggok dosa na sopatut ibana na so mungkir rohani bana boy laho pajupang doho Jesus manang na so mungkir berohana boy rak marsao ribana doho Jesus alani ido molo didok di bagasan turbukon ubelgama di sesa dosa ni halak na belga holong ni rohana nin dang persoalan nilai neng dohonon na dison atiak kamanginang dang persoalan songon na nilehon ni sada napuna hepeng nakingan 500 alai persoalan na bagaimana Yesus memberikan itu secara cuma martangiang ubur judau marpungu ubur judau markor ubur judau songonon ninna juk do di tonga itu adalah hak Yesus hak ni sada halak songo kita natoras kamanginang hak tado mangalehon sesuatu hal untuk anak kita molo adong tolu dang boy anak ko ni mangatur hita law mangales sesuatu hal hak tadoi
Basa tu sanoma 500, basa tu so 300, basa tu so 200. Pasti do tadok audo nama ngatur. Ay guarna pe naboha tinggal majalo. Kan itu? Ay molo tinggal majalo hita di hasesan ni dosa taboy do honot tatu Tuhani godang masesa Tuhan dosa kodao. Alai molorohi tatu ibana molorohi tamadapot ton ibana jalatara jumi takui pardosa hita totu di bagasan ni ido adong nang basa-basa na pinasahat ni debata marhite asi ni rohana molo tahaholongi debata di bagasan haporsiaw nama cai polin jala haporsiaw tai patuduhon naking haudukot tamaradopon Yesus di sido takas Yesus mangalehon nang basa-basa nay molo tabigina king epistel kamanginang bangsa Israel haruar dang alani haburjon na tetapi karena kasih anugerah Tuhan alani asin rohani debata ido naing dohonon na di bagasan turpuko na kamanginang marhite sian panamuyon ni si Simon mamakulingi ibana nang pe si Simon na majamui na mangotang ibana alay ubal gadapotan pasu-pasu marhite panadayon ni diri marhite pa haudukon ni roha maradopo Jesus ima paropuan na sumalimi ido na dapotan pasu-pasu jalagok olop-olop di bagasan ngoluna alanunga di paluay bana siya dosana tunggu luar biasa akamanginang lanido di pakulingi mahita nang di bagasan topik ni mingguta sadariope tung takas do didok bahwa nunga sesa dosami tabunai akka amanginang molo didok dongan marsala hita maradopon dongatay toyma nunga sesa dosami ahmana dohonota mauliyahati di sesahodo hape salak kidatung gabe ulak kinota be muse marsala idu nang dohonota kamanginang molo nga di sesa tuhat tai dosa tai dang paula kulakot tabe muse mangulahon nakasala ido ben nagabe didok nang di ujung ni turpukod di ayat 50 hapor siaw mido palua hoko mardame mahomuli lapatannya kembali lakau di dalam kasih Kristus asa di bagasan ni molo nung ngajupangmu akalas ni roham di bagasat tikyon olop-olopmu di bagasat tikyon ala naung di palua tu hatta Yesus Kristus iho marhite dosam nagodangi nunga taruliho muli maho mardame laho maho dang na disuruh muse moloidok muli dang nagabi disuruh kawin muse lapatanna borhak maho lao maho so tungga bitadok ay suruh Yesus dah bemulin na muse akan asong atusi bahasa batak kan olo do bahasa idok mardame muli isuruh muse daw alay kembalilah kamu lehon hasesan ni dosa di bagasa kita akka amanginang alanido tarajumi do mardosa hita Roma hita tu ibana dia detai 174 ayat tulu didok pardosa ho didok roham naso tamabe ho bongot alai dang alani dosam uben na sudah to bongot ahado didok diaya opat hapor siaima hatai hapor siai hatai tai di homajok kamanginang ate 174 torop dope nasiati buku logu 124
kita manggarari dang targarar itai dang tarpatu pahitai sian hamorota sian artata sian nang dohot habur juota alai otoritas ni debatadoi laho mangalehot dihita godang pasu-pasuna laho patuduhon holong ni rohana dang mabuak kita tuh hamaguan tetapi dia datang untuk menyelamatkan kita ido naing tapatuduhon atau kamu akamanginang alanunga di sesa dosata las marhatta di si tajak koma Jesusi jala ala sian ibanado panesaon ni dosatai. Amin. Martangyak kita. Mauliate madiho Tuhan. Hurajumi hamido nagok dosa dohami. Dang lias sami sian ngulu nami onak kadosa nang marhiti tangan pat si majujak pamerengan perbinigian nami alani Tuhan tunglas rohanami nunga di sesaho dosa nami marulop-ulop mahami disi idobain na di papunguho hami di bagas jorom sianak kahadoson nami hami roh Tuhan manangihon hatami huwa porse hami matami ido hanguluan nami atong pangulu hami di bagasan basa-basam pangulu hami di bagasan hatam asalam tahu hami Tuhan laho mangulahon nahobar tu hatami patubuh ha porsyon nami na tugu asaw nang manibil hami siya nakadalan na sitong siya nakadalan na lomo ni rohami tong parbadiyay hami ala hodo Tuhan nabadiya situtu maulihate mariho pasu-pasu hami rapdohot hatami pasu-pasu nangakaruas ni huriam namar saor di bagas jorom dohot akka nasubui do pero ala ni akka parsahiton napos dorohanami dohot manasida taruli di haluaon marhite hasesaan ni dosai mauliate mariho tangihok kami di bagasan anakmu Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami tuh. Amin.